Sidohononku tu ho ito, ingot ma hari besar, hari pamasumasuonmu, apala di bagasan tingki on. Ingot, ingkon unang lupa ho saleleng di pardalanan ni ngolum. Ito, di hombar ni paradaton, ro ma hami nuaeng. Dua do bapa ompung na martinodohon. Hami ma tubu ni siampudan. Hami luhut do hami mangido sai dapot ho ma ito hagabeon tu angka tingki na mangihut on. Tuhanta ma na mandongani ho di pardalanan ni ngolum mangalului angka dalan-dalan ni parngoluon. Alai momos ma ibotongku martamiang borungku tu Tuhanta i. Ala mardomu tu tingki, simonang-monang ma hubaen umpasa ate ito. Binanga ni si Hombing ma inna di dolok ni Purbatua. Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma na niulam, sinur na pinahanmu tu joloan ni ari on, pasupasu ni Tuhanta. Hutambai dope bah. Tubu ma inna hariara di partungkoan ni huta, parmeaman ni dakdanak, parlinggoman ni na matua. Tubu ma i ho ito anak dohot boru, sahat ma i donganmu saur matua. Ima tutu. Asa marjulak-julak ma nibaen tu taru-taru. Julak-julak na i tu taru-taru. Hata pasupasu na hulean hami tu ho boru hasian. Boan ma i ampu martonga ni jarum. Ima tutu. Amang pande nami, baen musikna i. Gondangna nama, age do gondangmu ito. Ai jolo baen. Ai tingki na marhai mandongani. Baen ma amang. Asa manonton jolo angka ibotongkon. Baen ma jo si boru. Toba. Kopi ma i do ba. Hea, atur barisan. Atur da, ala nang lapu tari on. Patok-patok ma taba. Parhaseang tingki. Unang sampe mangampir.